Yo, Xkenita G on the mic. Iloilo City, ano na naman ni Gamay lang ang ulan. Swimming lesson na liwat. Yo, out. Yo, sa labas, tubig nagasaka. Sa Haro, dalan daw suba na. Molo naman, basa ang sapatos. Mandurriao, salakyan, nagahinay. Mga tao ko lang yung tubig. Ang agyan, jeep, nagalutaw. Sa tunga sang dalan. Payong sa ibabaw, tubig sa tiil. Uswag ang hambal pero ba ang real deal? May plano sa papel, may drawing kag mapa. Pero kung ulan na, diin ang solusyon hala. May press con kag slogan, may picture kag speech. Pero ang tubig sa dalan, wala ka balo mag-reach. Baha, Iloilo City. Con mag-ulan daw, Venice City. Haro, Molo, Mandurriao. Tubig sa dalan, taas na hasta doon. Ang drainage daw naghalin sa hambal. Uswag ko daw amo ang ginahambal. Pero kung magbaha kami naman ang maglangoy sa dalan. Yo! Yo! May proyekto dire, proyekto dito. May ribong gating kag picture sa photo. Pero ang tanan puno kag tubig nagadugang ang ordinaryong atawa. Ang permi nag-aadyo sa kahitangan. Hindi magkugan, hindi ro kami. Pero ang baha daw may kaugalingon na agenda dire. Kung gabi nagkagusog ang ulan, ang tanan nag-check. Pila nakataas ang tubig sa buwa. Check, check, tubig sa street. Check, check, basa ang feet. Lapas, Haro, Molo, Mandurriao. Apat ka lugar, pareho ang senaryo. Tryagin, pump kanal, solusyon. Hindi lang puro presentation. Kaya ang tawo hindi gusto sang explanation. Gusto nila sang solusyon sa inundation. Hindi kami kontra sa pag-uswag, pero dapat ang uswag may resulta. Hindi lang slogan, hindi lang poster, hindi lang speech. Solusyon ang ginapangita mo. Baha, Iloilo City. Con mag-ulan daw, Venice City. Lapas, Haro, Molo, Mandurriao. Hindi na tani kinahanglan maglangoy. Uswag, sige lang ang hambal. Pero ang baha dapat may sabat. Kayang tinuod nga pag-uswag kung mag-ulan sa Iloilo. Hindi na ka naman. Iloilo City, beautiful city. Uswag City, pero kung mag-ulan. Yo! Yo! Basi may salbabida ka da?